Leifsgata á miðjusumri. Agnari Vaf Agnarsinni er ráðinn bani á heimili sínu skammt frá Hallgrímskirkju. Morðingi hans er leitað. Grunur fellur fljótt á gamlan félaga hans, Þórhall Ölver Gunnlaugsson sem flúði til Danmerkur. Þar fannst hann og var færður heim í járnum þann 19. júli eftir vonlausan flótta. Hann bíður dómur, þungur dómur. Espigerði í aðventu. Áttræð kona Sigurbjörg Einarsdóttir er myrt á hrottafengin hátt af ungum fíkniefnaneytanda. Það setur óhug að öllum og ekki síst nágrönnum konunar, eldra fólki sem hefði allt eins getað opnað fyrir ógæfumanninum. Hann er handtekinn daginn eftir og játar. Verslunin Gap á Laugaveginum, eigendunum sinnast, ungir menn í blóma lífsins. Það er október og þjóðin verður vitni að einu átakanlegasta morðmáli síðari tíma. Leitað er dögum saman að Einari Erni Birgissyni. Bíll hans finnst við Öskjuhlíð. Foreldrarnir lifa í von sem veikist. Félagi hans, Atli Helgason, knattspyrnukappi og lögmaður, er handtekinn og játar hafa banað félaga sínum í Öskjuhlíð og falið líki suðu með sjó. Leifsgata í júlí. Kona á miðjum aldri banar vini sínum eftir óreglu saman nótt. Bærinn Blákvamur norður í Þingeyjarsýslu, það er mars og ungur maður er handtekinn vegna dauða föðusins. Þórður Bragi Jónsson satt hálft ár í gæsluvarðhaldi og gekk frjálsmaður úr héraðsdómi seint í september á skilorði. Öllu þyngri dómur féll í maí þegar ógæfumaðurinn Elís Helgi Ævarsson var dæmdur í 16 ára fangelsi fyrir morð á gamalli konu í Espigerði í desember í fyrra. Í ársbyrjun var Þórhallur Ölver Gunnlaugsson dæmdur í 16 ára fangelsi fyrir morðið á Agnari Vaf Agnarsinni á síðasta ári. Engi hjalli í maí. Ung stúlka fellur fram af svölum 9. hæðar í fjölbýlishúsi og deyr. Ungur maður, Ásgeir Ingi Ásgeirsson, viðurkennir að hafa verið á vettvangi og býður nú dóms í varðhaldi. Hrottalegasta morðmál ársins gerðist í Keflavík í apríl. Rúnar Bjarki Ríkarlsson braust inn á heimili fyrrverandi unnustu sinnar og stakk hana 28 stungum. Hann var líka dæmdur fyrir að nauðga vinkonu hinna látnu tvisvar. Hann hlaut þyngsta dómi síðari tíma réttarsögu, 18 ára tukthúsvist. Enda samviskulaus og hrottafengin morðingi á ferð sem sýndi engin iðrunamerki í dómsal fjórum dögum fyrir jól. Ásgeir Ingi Ásgeirsson, sunnlendingur á þrítugsaldri, var í febrúar dæmdur í 14 ára fangelsi fyrir að verða Áslaugu Perlu Kristjónsdóttur, 22 ára að bana, í fjölbýlishúsi við Engi Hella í Kópavogi. Hæstiréttur þyngdi dóminum 2 ár, það er í 16 ár, í júní. Rúnar Bjarki Ríkarsson, 23 ára keflvíkingur, var dæmdur í 18 ára fangelsi í Hæstarétti í maí fyrir að verða Áslaugu Óladóttur að bana að heimili hennar í Keflavík í apríl á síðasta ári. Einnig var hann dæmdur fyrir líkamsárás á sambýlismann hennar og fyrir að nauðga fyrrverandi sambýliskonu sinni, vinkonu Áslaugar. Atli Guðjón Helgason, lögmaður á fertugsaldri, var dæmdur í 16 ára fangelsi í maí fyrir að hafa orðið viðskiptafélaga sínum Einari Erni Birgissyni að bana í Öskjuhlíð í nóvember á síðasta ári. Hann kom líki Einars Arnar fyrir í gjótu við Grindavík. Atli viðurkenndi að orðið Einari Erni að bana. Hann var einnig ákæru fyrir fjárdrátt og brot á bókhaldslögum en var sýknaður af þeim þætti ákærunar. Atli ákvaða áfrýja ekki dómi héraðsdóms og ekki ákæruvaldið heldur og stendur því dómurinn. Ættingjar Einars Arnar sem viðstaddir voru dómsuppkvaðninguna gera þá kröfu að Atli sitji af sér þann árafjölda sem hann var dæmdur til. Þótt þeir viti að fangelsisvistin bæti þeim ekki missin.
Ég held að vera sama hvaða dómann hefði fengið, hefði aldrei bætt það sem hann hefði gert. Tæplega fertugkona, Bergþóra Guðmundsdóttir, var dæmd í 14 ára fangelsi fyrir að verða Hallgrími Elíssyni að bana í kjallaraíbúð við Leifsgötu. Hún neitaði sakargiftum, en héraðsdómur taldi sekt hennar sannaða. Hæstiréttur mildaði dóminn í 12 ára fangelsi. Héraðsdómur Norðurlands eystra staðfesti í júlí fyrri dómsinn yfir Þórði Braga Jónssyni. Hann var dæmdur í 4 mánaða fangelsi fyrir slysaskot þegar faðir hans lést. 25 ára Reykvíkingur játaði í október að vorið karlmanni á 50-saldri að bana á heimili sinni í Breiðholti. 30 Íslendingur var myrtur á Spáni, danskur karlmaður er grunaður verknaði. Í febrúar finnst karlmaður látinn á gangstétt við Víðimel, strætisvagnabílstjóri á heimleið á kvöldvakt. Skömmu síðar Þór Sigurðsson, liðlega 20 maður handtekinn og játar hann hafa orðið manninum að bana. Hann notaði ýmis vopn við verknaðinn. Hann bíður nú dóms. Maður var stunginn til bana í mars að heimili sínu að Grettisgötu. Sambýliskona hans, Sigur Hanna Vilhjálmsdóttir, var í október, dæmdi 8 ára fangelsi fyrir verknaðinn. Seint í maí réðust tveir ungir menn á þann þriði í Hafnarstræti að ástæðulausu eftir því sem best er vitað. Fórnarlambið liðlega 20 Ísfirðingur lést á sjúkrahúsi af völdum áverkanna. Tæplega fertugkona er handtekin í húsi í Breiðholti í júní eftir að tilkynnt er lát 9 ára stúlku. Konan er grunuð að hafa valdið dauða dóttur sinnar með því að þrengja að hálsi hennar. Stúlkan var dóttir konunnar og voru þær gestkomandi. Þá fannst karlmaður á 70-saldri látin á heimili sínu við Klapparstíg og hafði hann verið stunginn. Lögreglan handtekur karlmann grunaðum um verknaðinn og játar hann síðar. Hann náði geðrann vandamál að stríða og kemur síðar í ljós að faðir hans hafði gert ítrekkaða tilraunir til að koma honum undir mannahendur því ljóst væri að hann var hættulegur sjálfum sér og öðrum. Faðirinn talaði fyrir daufum eyru. Í byrjun árs beið íslensk kona á 70-saldri bana þegar hún féll fram af svölum á hóteli á Kanaríeyjum. Sambýlismaður konunnar var hnepptur í varðhald vegna grunsum að vera valdur að dauða hennar. Hann viðurkenndi að hafa átt þátt í að hún féll fram af en að það hefði verið slys. Eitt umtalaðasta dómsmál ársins er líklega mál sem höfðað var gegn dagforeldrum í Kópavogi. Þeim var gefið að sök að hafa valdið dauða 9 mánaða drengs sem þeim hafði verið treyst fyrir. Karlmaðurinn Sigurður Guðmundsson var dæmdur í 3 ára fangelsi og til að greiða foreldrum barnsins 3 milljónir króna. Þetta er fyrsti dómur sinnar tegundar í íslenskri réttarsögu. Ofbeldismálum fjölgar. Móðir í Reykjavík lagði 12 ára dóttur sína hnífi og særði eldri bróður hennar sem forðaði sér úr íbúðinu og kallaði á hjálp. Við erum öll harmi slegin og þjóðin öll og finnum mikið til með fjölskyldunni sem þarna er í sárum og hugur okkar með stúlkunni látnu og bróður hennar, móður og föður og ástvinum öllum. Maður lét lífið á skemmtistað í Mosfellsbæ og danskur hermaður í Keflavík eftir hnefahögg, kjaftshögg geta verið banvæn. Eigin maður í afbrýðiskasti kyrti konu sína og barnsmóður í Kópavogi. Lögreglu grunaði strax morð þegar Sri Ramavati var saknað. Það voru strax ummerki á vettvangi það að þarna hefði eitthvað hugsanlegt brot verið framið og það var metið þannig bara mjög fljótlega að það væri ekki til neins að vera að auglýsa sérstaklega. Umfangsmikil leit hófst að líkinu. Loks játaði múrarameistarinn Hákon Eidal, barnsfaðir hennar, en hélt áfram að villum fyrir lögreglunni. Fyrir framan sjónvarpsvélarnar sannaðist að frásögn hans um að hafa varpað líkinu í sjóinn stóðst ekki. Það eru enn 5 metrar í sjóinn. Svo flæddi yfir pokan og fjaraði aftur. En hann hefur ekkert hreyfst úr stað. Hákon lagði spilin á borðið, líkið fannst í Hraungjótu í Hafnarfirði, mánuður var liðin frá ódæðin. Hákon Eidal fékk líka syndóm þegar hæstiréttur dæmdi hann í 16 ára fangelsi fyrir að myrða Sri Ramavati, barnsmóður sína og fyrrverandi sambýliskonu. Hákon reyndi ítrekað að villa fyrir lögreglunni en uppkomast svikum síðir. Auk fangelsisins þarf hann að greiða börnum fórnarlambsins 22 milljónir króna í bætur. Og Magnús Einarsson fékk 9 ára fangelsi fyrir að bana eiginkonu sinni á heimili þeirra í Hamraborg í Kópavogi á meðan börn þeirra 2 sváfu vært í næsta herbergi. Börnunum þarf hann að greiða 11 milljónir króna fyrir móðurmissin. Meint vanvirðing varð ástæða harmleiks í Hlíðarhjalla í Kópavogi. Fu Chen En Jen var landa sínum að bana en í 8 skarst með þeim þegar fórnarlambið sýndi hinum eldri En Jen
ekki tilhlýðilega virðingu. Fjöldi vitna varða að átökum þeirra, fjölskylda fórnarlambsins þeirra á meðal. Morðingin hlaut 16 ára fangelsi og var dæmdur til að greiða ættingjum fórnarlambsins á 13 milljón króna í bætur. Eins og hálfsáls fangelsi, megnið að því skilorðsbundið, fekk skoski knattspyrnukappinn Scott Ramsey fyrir að vera dönskum hermanni að bana með einu hnefahöggi. Foreldrar hermannsins fá 2 milljónir í bætur. Málið fekk mjög á Ramsey sem létt af knattspyrnuiðkun. Þá var bandarísk herrkona myrt í íbúablokksinni á Keflavíkurflugvelli í ágúst. Félagi hennar var það líklega að verki en rannsóknir ekki lokið. Og ekki verða allt menningarlegt sem viðgekkst á menningarnótt í Reykjavík. Að morgni menningardagsins var liðlega tvítugur piltur yngri félaga sínum að bana með hífstungu í hjartað í húsi við Hverfisgötu, sá bíðu nú dóms.